hatta olan anneanneciğim. Ay dur adınızı bilemedim ama neydi? Perihan. Ne? Perihan. Perihan anneanneciğim. Tamam şükür tekrar kavuştuk. Şimdi tekrar sorunuzu sorun. Hocamdan da cevabını alalım. Zahide Hanım işte 5 yaşında. 5 yaşında torun vardı. Geçmeyen Evet, 5 yaşında öksürüğü torunum var. Bir yıldır öksürüyor devamlı kuru öksürük. Bir Ama yıldır. sanki ciğerden geliyor öksürük. Evet. Bu doktorlara göre bir şey yok. Tamam. İlaç bile vermeden gönderiyorlar. Daha önce öksürük şurubu kullanmış, geçmemiş değil mi? Kullandı götürüyorlar şurup veriyorlar. Geçmiyor ama bir şeysi yok yani ciğerde boğazında bir şey yok. Tamam. Perihan Hanım. Bakın söyleyeceğimi dikkatlice dinleyin. Nasıl hazırlandığını da göstereceğiz size burada. Evelallah 5 yaşındaki torununuzun o geçmeyen inatçı kronik öksürüğü geçecek. İnşallah. Evet. Tabii ben hiçbir zaman %100 demem ama %99 Ama genellikle de oluyor sizin 99 geçer. Yani Ne yapalım? %100 olan bir tek Yüce Allah'tır. 2 tane malzemesi var. Bir hatmi, buna gül hatmi de denir. Burada Zahide Hanım size ekranda gösteriyor. Bunu alacaksınız. İşte bunlardan 7 tane, 8 tane bir kaynar sütün içerisine bir bardak Zahide Hanım'ın Yaparım bardağında. şimdi. Kaynar sütümüz var mı bizim? Kaynar sütü dökersiniz veya Getirsene bebeğim. suda kaynatıp ikisi de olur. Ama sütle daha güzel olabilir Evet. herhalde ya. Süt olsam çocuk 7-8 tane bundan böyle tomurcuklarından işte çiçekleri, yaprakları dışa vurmuş olması lazım. Mor böyle işte açık mor renkte. ne kadar da güzel görünüyor. Evet, güzelce rengini karıştıracaksınız. değiştirecekmiş İçine şimdi. lütfen baldır, şekerdir bir şey ilave etmeyeceksiniz. Evet. 6-7 tane. Ne zaman içsin? Soğuyunca mı, ılıyınca mı? Günde 2 defa bunu yapacak. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra. Bir de günde bir defa bir tatlı kaşığı mutlak surette andız pekmezi. Andız pekmezi. Lütfen bizi önümüzdeki hafta değil ondan sonraki 15 gün programda 15 gün sonra arayın ve görüşünüzü lütfen bildirin. Kuru öksürük için çocuklara yapılabiliyor hocam. 5 Hem yaşında yetişkinler dedi. için Ama hem biz de çocuklar yapabiliriz için, bunu. tabii. Getir kuzum Her sütü. yaş. Getir hemen yapayım. Kuru öksürük çok fazla var ve günün ciddi sıkıntısı. Çok teşekkür ediyorum kuzum. Ben onu yaparken yeni bir telefon, yeni bir soru Yalnız varsa. o bardak çok büyük Yok hocam biliyorsun. onu küçülteceğim. Şimdi Tamam. hemen sütü kaynatmak için şöyle az bir şey mi döksem? Siz şu bardak dolusu dediniz değil mi hocam? Tamam çok o. Çok mu? Çok, Geri dökerim. çok bol kepçesiniz yani. Benim elim öyledir Evet, hocam. Bir yer açsam bereket- batarmışım yani. Tamam efendim. Bu kadar. Tamam. Peki. Şimdi önce bunu kaynatıp sonra çiçeği Evet, koyuyorum. süt kaynayacak. Kaynadıktan sonra içine 7 tane kadar hatmi tomurcukları yapacağız. çatlamış olması lazım. Petal çiçek yapraklarının dışarı verilmiş olması lazım. Onu belirtelim. Peki. Evet. Devam edelim. Bu arada bakayım. Tırnak batması için yapacağız. Uyku apnesi ve horlama da ciddi bir sıkıntı. Pek çok izleyicimiz bunu yaşıyor. Ama sizin bir sorunuz vardı. Buyurun. Bende. İçten dediğin nereden geliyor? Yani içimden geliyor herhalde. Bütün o kadar vücudunda güzel mı? tatlı tatlı kaşınıyor ki kabarıyor ve kızarıyor orası. Saç diplerime kadar kaşınıyorum. Evet. Her zaman mı böylesin? Ara ara oluyor. 2-3 günde bir oluyor. Bazen bir atak geliyor. Evet. Gece uyandırıp da kaşınıyor musun? Uyandırıyor. O Tabii kadar ki, mı? tabii ki tabii ki. Saç diplerim dahi kaşınıyor. Şu elinde var mı şu anda kaşıntı? Şu an geçti. Az önce vardı ama müsait olamadım. Evet. Reklam arasındaydık Bir. o sırada. Peki. Cevap vereyim. Bakın bu konuda dikkat edeceğiniz şey bir defa kaşıntısı olanlar ciltte, deride herhangi bir kaşıntısı olanlar ne yapacaklar? Beslenmenize dikkat edin. Sarımsak, portakal suyu, greyfurut suyu, turşu, acı baharat, domates. Bunlardan uzak duracaksınız. Bu bir. İkincisi bu kaşıntıyı tetikleyebilecek beslenme şekline dikkat ettikten sonra yulaf samanı. Bakın bu yulaf samanı, bunu süreceksiniz.
Şimdi içten gelen kaşıntı diyorsunuz. İşte burada mesela sedef hastalarında da kaşıntı olur. Yulaf samanını kullanır ama siyah üzüm çekirdeği, kurutulmuş siyah üzüm, kuru üzümün çekirdeği. Şeker hastası değilseniz çekirdekli siyah kuru üzüm tüketeceksiniz. 10-15 tane çiğneyerek böyle o çekirdekleri mutlaka ezmeniz lazım. Ama dişinizin minesine zarar vermemek için havanda bunu ezebilirsiniz. Veya şeker hastalığınız varsa o zaman Hocam, yapacağınız hocam, şey doğrudan hocam. ocaktan indirin. Ha, Allah Allah Allah. Nasibim taştı. Öyle de bizde de var ya her şeye Evet. bir laf bulmuşuz. Yani Nasibim abi. taştı. Şimdi mi koyacağız hocam? Ben Evet. onu alayım mı şöyle elime? Siz bana sayıp verin lütfen. Vallahi ne güzel akıl. Nasibim hemen bulmuşuz söyleyecek güzel şeyler. Şimdi bunu niye yapıyoruz? İnatçı öksürük, geçmeyen öksürük. öksürük, Bak. kuru öksürük. Şöyle 1, 2. Çiçekler de nasıl güzel. Sor kuzum. Dur seni göreyim ama. Diplerinde Dur seni bir göreyim dur. Dur bir Kaşınıyor dakika. ve kabuklanıyor. Kız dur Kızarıp seni bir Evet. göreyim dur. Nereye gösterdiğin izleyicim görmüyor. Onu Kuzum. şöyle bir çalkalayın. Sen şimdi göster şimdi söyle. Şu saç diplerinde Ha. tatlı tatlı kaşınıyor ve kabuklanıp kırmızı yara gibi oluyor burası. O Evet. nedir? Mantar mıdır? İşte Ona ne yapabiliriz? şunu yapacaksınız. Yulaf samanı çayıyla ıslatacaksınız. Birkaç defa, yani kurusun ıslatın, kurusun ıslatın. En çok 3 defa 4 defa yeterli. Ondan sonra doğal elma sirkesiyle oradaki pullanmayı da ortadan kaldıracaktır. Doğal elma sirkesi. Bak, Önce ne güzel. yulaf samanı çayıyla ıslatacaksınız. 3-4 defa, daha sonra üzerine doğal elma sirkesi. Pullanmada, kaşıntıda yok olur. Peki kuru öksürük için şimdi tekrar biz teşekkür ediyoruz kızım. Geçmiş olsun. Onu Şimdi bir içine çalkalayın böyle. Tekrar- Yalnız Tekrar kaynatacak mıyım ben, artık? Kaynatmak biraz Ne oldu o hocam? süt az onun içindeki Ben ya. dedim size ama. Tamam. Bak ben Yani. dedim size. Şimdi ilave etsem olur mu? Olur tabii. Tamam. Yani tekrar ısıtabilirsiniz. Niye dedim biliyor musunuz? Bu bardak dediniz ya bu bardağa az gelecek bu. Ha, Tamam. Aferin Zahide. koysam dur Yani birazcık daha. bravo ya. Hazır bravo'yu almış birazcık daha koyayım. O zaman hocam açıyorum altını tekrar. Evet, benim saygısızlığım mazur Estağfurullah görürseniz hocam, olur mu? Aşk biliyorsunuz olsun. saat 11'de benim çıkmam lazım. Ya ama daha çok var hocam. Uçağa yetişeceğim çünkü. Tamam daha çok var. Daha 5 dakika var. Daha bile fazla var. Yani Hocam Ankara'ya gidecek de zar zor böyle pazarlık ediyorum. Reklam arasında bizi görmeniz lazım. Hocam yetişirsiniz ama geç kalırsam Zahide Hanım. Yetişirsiniz hocam bir şey olmaz. diye. Peki soru yine mi? Bilir mi yaptığınızı? tabii ki içer. Hamileler. Tabii ki. Ha, süpersin. Hatmi bu ebegümeci familyasındandır. Bir kere kaynadığını gördüğünüz zaman ocaktan indirin. Evet. Hafif hafif kaynamaya başladı. Onu indirelim. İndirelim İçindeyken mi? Tamam. kaynamasın. Evet. Tamam. Şimdi bunu artık bardağımıza Bu döküyorum. 4-5 dakika bekleyecek. Sonra bunu süzeceksiniz. Süzmenize de gerek yok. Sütü içerken dudaklarınızın arasında ebegümecini süzerek içersiniz yani. Aa, Maşallah Kuru ne öksürük. ustalık bu, bak bitkiler içinde kaldı. evet hocam evelallah. Yani. Ya. Sizinle program yapa. Bak bitkileri de şöyle göstereyim. Şöyle. Çiçeklerimiz burada, sütümüz burada. Sevgili anneannemize, babaannelerimize eğer varsa torunlarda, çoluk çocukta kuru öksürük bir deneyin lütfen. Andız pekmezi bir de, Andız pekmezi evet, de. günde bir defa bir içirebilirsiniz. tatlı kaşığı. Hemen Peki. üstüne vermeyin ama bunu, yani şeyden sonra ne bileyim işte sütü içti Bunu yatmadan önce versek olur mu çocuğa? ama günde 2 defa. Ha bir kalkınca bir yatmadan önce. Hem Evet. süt içmiş olur hem de kuru öksürüğüne çözüm olur. Sizin için de geçerli.